Амш ахҭыс хадақәа ртәы аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшараҿы» хәылбзиақәа. Уаха ҳҭыжьымҭаҿы. Усутә визитла Аԥсны иаҭааит Урыстәыла аекономикаҿиара аминистрраҿынтә аделегациа. Аполитикатә партиа «Амцахара» Аҟәатәи ақалақьтә ҟәша анапхгара рҿыцуп. Гәылрыԥшь араион Наа ақыҭан аӡымҩангагатә цәаҳәа ҿыц шьҭыҵахоит. Аԥсны аминистрцәа реилазаара апресс-маҵзура адырра злаҟанаҵо ала, Урыстәыла аҳәынҭқарратә ҳақьым хада мшаԥымза 10 рзы ақәҵара инапаҵаҩуеит атәыла аҩныҵҟа ковид чымазара аларҵәара алмыршаразы. Ақәҵараҿы иазгәаҭоуп ареспубликақәа Ермантәыла, Белоруссиа, Қырӷызстан рҿынтә Урыстәылатәи Афедерациа ахь иҭало Урыстәыла ауааԥсыра рганахьала аҳәааҿы арежим аԥсахра. Убри инаҷыданы адокумент ҿыц аҩбатәи ахәҭаҷ аҿы иарбоуп 39 аҳәынҭқарра аԥҟара ҿыцқәа ирыҵаркуа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы Аԥсны аӡбахә ҳәаӡам. Аҽакала иуҳәозар, ари аԥҟара ҿыц иаҵанакӡом Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа аиқәхырхарҭақәагьы рыла аҿҳәара шьақәмыргылакәа иахысуа Урыстәыла ауааԥсыра. Аԥсны ауааԥсыра рганахьала амч амазаауеит Урыстәыла аиҳабыра 2020 шықәса нанҳәамза 1 азы ирыдыркылаз адҵаҟаҵара. Уи ԥынгыла анаҭом Аԥсны ауааԥсыра ҿҳәарада Урыстәылаҟа риасра. Мшаԥымза 15 Аԥсны апрокуратура аусзуҩцәа ирымшуп. Атәыла апрокурор хада Адгәыр Агрба аколлективи аусбарҭа ԥасатәи аусзуҩцәа ирыдиныҳәалеит рпрофессионалтә ныҳәа. Адныҳәалараҿы иазгәаҭоуп апрокуратура аусзуҩцәа еиҿкаарала имҩаԥырго аусура ишалҵшәахо атәылазы ихадоу азҵаарақәа рыӡбара. Аҳәынҭқарра аԥсҭазааразы ихадоу хырхарҭақәа зегьы русуразы иҳадоу аҭакԥхықәра амҽхак ҭбаауп. Уи аҿы зегь раԥхьа иҳаргылоит аиашара аарԥшра. Иара убас Адгәыр Агрба иазгәеиҭеит апрокуратура аҳаҭыр шышьҭыхтәу, ишеиӷьтәу аусҭҵаарақәа рхаҭабзиара, ацәгьоурақәа раарԥшра аус ишацҵатәу. Апрокурор хада аколлектив ирзеиӷьеишьеит агәабзиара, аусураҿы аихьӡара дуқәа. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа апрокуратура аусбарҭақәа рветеранцәеи русзуҩцәеи рзанааҭ ныҳәа рыдиныҳәалеит. Уаҟа иазгәаҭоуп. Аԥсны Аҳәынҭқарра апрокуратура хада аԥҵоижьҭеи 27 шықәса аҵра амш шәыдысныҳәалоит. Апрофессионализм апринципра, амаҵуратә уалԥшьа гәык-ԥсыкала азнеира, азакәан ацклаԥшра аусбарҭақәа русзуҩцәа рхықәкы хадақәа ируакуп. Азинтә ҳәынҭқарраҿы апрокуратура инанагӡо ароль дууп азакәан, азин леишәа, атәылауаа рконституциатә зинқәа рыхьчараҿы. Сгәы иаанагоит, апрокуратура хада иара убас араионтә ҟәшақәа русура аҽшарӷәӷәо, ацәгьоурақәа раарԥшраҿы, аиҿкаара цәгьоурақәеи акоррупциеи рҿагыланы ақәԥараҟны. Шәара шәус адырреи, насгьы ацәгьоура анымшәареи акырӡа рыҵаркуеит Аԥсны атәылауаа рҭынчра аиқәырхаразы. Абри амш ныҳәазы ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, аизҳасыӷьара, шәмаҵзураҿы аихьӡарақәа ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра 2021 шықәса актәи акварталазтәи аусура аихшьалақәа ҟаҵоуп. Аминистр Дмитри Дбар аихшьалатә план еилацәажәара мҩаԥигеит аусбарҭа ҟәшақәа реиҳабацәа алархәны. Зыӡбахә ҳәоу аамҭа хәҭазы аҟәшақәа русура алҵшәақәа рзы аҳасабырба ҟаиҵеит аштаб аиҳабы Даур Ажьиба. Астатистика инақәыршәаны, иҳаҩсыз хымз ирылагӡаны ареспублика аҟны ашәҟәы иҭагалан 197 цәгьоура. Азеиԥшшьа устә хырхарҭа змаз урҭ рахьтә 160 цәгьоура оперативла иаарԥшрын. Аарԥшратә хыԥхьаӡара ишьақәнаргылеит 81 процент еиҳаны 2020 шықәса. Аиԥш зеиԥшыз аамҭа хәҭазы ацәгьоурақәа раарԥшра 64 процент инареиҳаны шьақәнаргылеит аҭыԥ змаз 151 цәгьоура рахьтә. Ас еиԥш аихьӡарақәа зыбзоуроу изакәанымкәа ахымцабџьари аџьаԥҳани, иара убасгьы арҩашьыгатәи аԥсихотроптәи маҭәашьарқәа реиқәыршәара иазырхаз ацәгьоурақәа рфактқәа раарԥшра аганахьала ирӷәӷәаз аоперативтә ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа роуп. Ари ахырхарҭаҟны еиуеиԥшым акатегориақәа ирыҵаркуа ацәгьоурақәа 69 факт шьақәыргылан. Дмитри Дбар ацәгьоурақәа раарԥшра, насгьы аӡбарҭеи аусҭҵаареи рҟынтә зхыԥхьа аҟны иҟоу ахаҿқәа рыҟазаара аҭыԥи урҭ раанкылареи рганахьала иазгәаҭаз аоперативтә ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа ахылаԥшра ҷыда риҭон. Аилацәажәараҟны иқәгылоз ражәахәқәа рылҵшәақәа рыла Дмитри Дбар акыр амаҵуратә дҵақәа ҟаиҵеит, хықәкыла иуҳәозар, ахымцабџьари арҩашьыгатә ԥсихотроптәи маҭәашьарқәа реиқәыршәара хырхарҭала аусура рӷәӷәазарц. Иара убас акрипто ԥарарҳара иазырхо изакәаным аусура аанкылара. Насгьы уаанӡа зусура ааныркылахьаз амаининг обиектқәа русура хацдмыркырц азы ахылаԥшра рыҭара. Аминистр аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭақәа раионтә ҟәшақәа русура ҽеим ҳәа ахәшьара аиҭеит, еиҳаракгьы хазы игоу ацәгьоурақәа раарԥшра ахырхарҭала. Аха убри аан ареспублика аҵакыра дгьыл аҟны ауаажәларратә бзиани амҩатә шәарҭадареи раԥҵараҟны иҵоуроу алҵшәақәа шыҟоу атәы иҳәеит. Иахьатәи аамҭазы амилициа аусзуҩцәа руалафахәы шьҭыхуп, насгьы аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭақәа рматериалтә-техникатә еиқәыршәара еизырҳауп, аха аусзуҩцәа рзанааҭтә дыррақәа реизырҳара, амаҵзуратә леишәа ашьҭыхра, насгьы аоперативла анапхгара иқәдыргыло аҳасабтәқәа рынагӡара аҭахны иҟоуп, иҳәеит Дмитри Дбар. Усутә визитла Аԥсны иаҭааит Урыстәыла аекономикатә ҿиара аминистр ихаҭыԥуаҩ Сергеи Назаров напхгара зиҭо аделегациа. Урҭ ирԥылеит Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика министр Кристина Озгани аҳәынҭқарратә ҳаӡылхратә еилак ахантәаҩы Оҭар Хьициеи. Аделегациа алахәылацәа Урыстәыла Аԥсны ианаҭо афинанстә цхыраара ала Гагра зыргылара иаҿу обиектқәа ирҭааны ирбеит. Аделегациа алахәылацәа апринц Ольденбургтәи ипарки аколоннадеи рыла агәаҭарақәа ирылагеит. Аобиектқәа реиҭашьақәыргыларатә усурақәа акурорт-туристтә центр еиԥш Гагра ақалақь аҿиара аусмҩаԥгатә аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥысуан. Аколоннада аиҭашьақәыргылара иақәхарџьын 17 миллион мааҭ инацны, 2019 шықәса рзы афинансқәа рзоужьра хацыркын. Уаҟа аусурақәа хыркәшоуп, аобиект ахархәарахь ирыҭоуп. В рамках инвестпрограммы был осуществлен капитальный ремонт и реставрация колоннады. Осуществлялась двумя этапами. Первый этап, там, порядка 6,5 миллиона рублей, это укрепление фундаментов. И второй этап, 17,5 миллионов, полная реставрация всей колоннады. Завершён ремонт, введён в эксплуатацию. В принципе, Когда вы его ввели? В 20-м году. Апринц Ольденбургтәи ипарк акәзар, иааизакны 71 миллион мааҭ ақәхарџьхоит. Иахьазы аӡытә резервуарқәеи аӡыршәқәеи акапиталтә ремонт рызуп, аԥшаҳәа еиҭашьақәыргылоуп, апарк ырлашоуп. Ҳазҭагылоу аамҭазы апарк аҿы аусурақәа мҩаԥысӡом, иарбаз афинанстә цхыраара ахьаанкылоу азы. Мы заменили тротуарную плитку полностью, заменили все коммуникации, которые проходят по территории парка, дренажную систему отремонтировали, энергоснабжение, освещение и озеленение частичное предполагается. Но на данном этапе вот практически до конца уложена тротуарная плитка, берегозащитная стена. Сколько протяжённость набережной получается? 1,5 километра. 1,5 километра вы поменяли плитку, да? Да, практически до конца. Ну, в связи с тем, что финансирование остановлено, сейчас работы не ведутся на объекте. Там небольшой участок остался. Да, остался небольшой участок. И внутри парка тоже предполагается укладка тротуарной плитки. В этом проекте у вас не закончено, что остаётся? У нас остаётся на территории, внутри парка тротуарную плитку нам надо уложить, лавочки, урны, освещение доделать. В принципе, и всё. И озеленение, да, обрезка деревьев там. Анаҩс аделегациа асасааирҭа Амарскаиа ахь инеит. Ари аобиект аргылара иалагеит 2017 шықәса рзы. Уи азы 239 миллион мааҭ инацны иҷыдоу акредит рыҭан. Ари асасааирҭа быжьеихагылак ыҟоуп, 78 аномер амоуп, аха аобиект аргылара иазыԥҵәаз аамҭа иалагӡаны ахыркәшара азалмыршахеит. Сергей Макарович, тут в рамках инвестпрограммы тоже мероприятия проводились, да, это энергоснабжение этого отеля, установлены трансформаторные подстанции, линия высоковольтная проведена, канализация, водопровод, дорога. Вы ж не для этого в целом, наверное, Нет, здесь? Именно для этого объекта. Именно здесь, да? Там программа, когда запускалась, практически по многим объектам софинансирование по линии инвестпрограммы было. 23 миллиона рублей по софинансированию проекта по инвестпрограмме было получено. Тут мощности свободные какие-то есть ещё? Ну, тут у них две подстанции по 1 мегаватту, одна резервная, одна вот рабочая, которую они будут использовать. Два трансформатора по мегаватту. А, то есть конкретно под эту гостиницу, да. Иара убас Сергеи Назаров напхгара зиҭо аделегациа Гагра араион аҿы ақәыӷәӷәара змоу аколлектор иахәаԥшит. 11 километр иҟоу, 240 миллион мааҭ иаԥсоу аӡымҩангага хада аӡрыцқьаратә ргыларақәа ирыԥшьтәуп аобиект аус аурц. Отдельно строили насосные станции? Или для каких целей их строили? Для того, чтобы собрать, ну, это на месте старых насосных станций, у нас построили новые. Да, для того, чтобы... Старые насосные станции сегодня работают? Ну, они, мы их оставили как резервные. Очистные есть в Гаграх? Очистные в Гаграх нет. А зачем насосные станции? Вот, планируют. Куда качаем? Сюда качаем. Так, а если тут нет очистных, куда качаем? На рельеф качаем. А зачем ставили насосные станции? Для того, чтобы отвести от Гагры канализационные стоки. Сегодня это всё по коллектору старому должно идти до очистных, но он не функционирует, поэтому... А коллектор тоже есть в программе? Коллектор есть в программе в новой, да. У нас уже проект прошёл экспертизу, стоимость проекта 235 миллионов, но опять-таки это мероприятие тоже было решением сопредседателей сокращено до 180, поэтому мы ещё не подписываем контракт и не приступаем к его реализации. Аӡрыцқьаратә ргыларақәа актәи аетап аусурақәа 582 миллион мааҭ инацны иазоужьын, уи ихацыркын 2017 шықәсазы. Четвёртый и пятая КНС, это в рамках одного мероприятия, 88 миллионов рублей на них было выделено. Когда начали? Начали в 17-м году все КНС-ки строить. Ну, в принципе, пять КНС-ок у нас в Гагре. Вот основная узловая, она готова, функционирует. Остаётся только там по пятой. А мощность какая, это четвёртая? Около, нет, мощность 12 тысяч кубометров в сутки. 12 тысяч? Да. Качает? Да. А очистные на 20 строят? Очистные на 20. А зачем? Там ещё Пицунда. Пицунда. Пицунда будет. Пицунда туда будет добавлять? Аделегациа афымцеихшарҭа Бзыԥ 220 киловольт аҿы агәаҭарақәа мҩаԥыргеит. Иара аиҭашьақәыргылара 2020-2022 шықәсқәа рзтәи аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны иазгәаҭоуп. Сейчас мы увеличиваем мощность до 250 мегаватт, то есть тут было два трансформатора по 63 мегаватт, мы ставим два трансформатора по 125 мегаватт и полное техническое перевооружение всей подстанции, то есть тут всё оборудование уже будет новое, начиная там от газовых предохранителей до трансформаторов. Один трансформатор уже приобретён в рамках программы 17-19 как приобретение отдельным мероприятием, 125 мегаватт, он уже установлен. Второй трансформатор заказан уже в рамках существующего контракта, 149 миллионов рублей. Когда поставка? Поставка через 6 месяцев. 6 месяцев? Да. То есть в этом году поставите? В этом году ставим. И в этом году закончите? Нет, реконструкция у нас рассчитана на 2 года, 21-22 год. 22 год, да. Иара убас, Сергеи Назаров Аҟәа иҟоу аобиектқәа дырҭаан ибеит. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы афымцеихшарҭа Аҟәа 1. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа идикылеит Урыстәыла аекономикатә ҿиара аминистр ихаҭыԥуаҩ Сергеи Назаров зхадараҿы дыҟоу аделегациа. Аԥсны Ахада асас аԥсшәа иаҳәо иазгәеиҭеит агәрагара шимоу, Аԥсни Урыстәылеи рекономикатә усеицура аринахысгьы аҿиара бзиа шаиуа. Имҩаԥысыз инарҭбаауа аилатәара иалахәын Аҳәынҭқарра Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, аԥыза-министр Александр Анқәаб, Аҳәынҭқарра Ахада иусбарҭа аиҳабы Алхас Кәыҵниа, аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Кристина Озган, афинансқәа рминистр Владимир Делба, егьырҭ анапхгаҩцәа. Аиԥылараҿы ирзааҭгылеит Урыстәыла афинанстә цхыраарала ишьақәгылоу Аԥсны асоциал-економикатә ҿиаразы аинвестициатә программала имҩаԥырго аусурақәа рцашьа. Аинвестициатә программа 2020-2022 анагӡашьазы аилатәараҿы адырра ҟалҵеит Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Кристина Озган. Аилатәараҿы ирзааҭгылан егьырҭ азҵаарақәагьы. Ауаажәларратә палата аполитикатә партиақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи рахь алаҳәара ҟанаҵоит. Уаҟа излаҳәо ала, апалата аҟынтә ицаз рхаҭыԥан конкурсла ирыдыркылоит. Арзаҳалқәа рыдыркылоит мшаԥымза 24-нӡа. 20 шықәса рзы актәи аԥыза-министр Џьопуа Беслан Циба-иԥа апалата далҵит. Уи аамышьҭахь 21 шықәса рзы Аџьынџьал Рисмар Гермалаи-иԥа, уигьы Аԥсны Ахада ибжьгаҩыс дҟарҵеит. Убри инақәыршәаны иахьа апалатаҿы иҟалоит алхрақәа. Алхрақәа рыҽрыладыршар алшоит апартиақәа, ажәлартә реилахәқәа, рызегьы конкурсла иаҳзаарышьҭроуп, убарҭ рызегьы азакәан изаҳәо ала ақьаадқәа хара имгакәан ачисло 24 рҿынӡа ҳара иҳақәшәароуп убарҭ ақьаадқәа зегьы. Ақьаадқәа ҳрыхәаԥшуеит, убри аамышьҭахь иҟалоит алхрақәа Ажәлар рпалатаҿы. Ажәлар рпалата ихала ирхәар ҟалоит 21 шықәса зхыҵыз, аха аԥышәа змоу хәыҷык ажәлар рҿы унеишь-уааишь зырҳәо, убри аамышьҭахь Ажәлар рпалата иалахәу апартиа аҿынтәоума, ажәлар реизара аҿынтәоума, уи уа иаанижьуеит, иусура Ажәлар рпалата аус ахьынӡиуа уа ихы дақәиҭхоит. Апартиа «Амцахара» Аҟәатәи ақалақьтә ҟәша аполитикатә хеилак-аилатәара мҩаԥысит. Уи иалахәын ареспубликатә политикатә партиа «Амцахара» ахантәаҩы Лиосик Цыгәбеи уи ихаҭыԥуаҩ Коба Гогохиеи. Аилатәара аҟны еицҿакны апартиа «Амцахара» Аҟәатәи ақалақьтә ҟәша ахантәаҩыс Асҭамыр Герхелиа далырхит. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Ахаз аҽны Аҟәа имҩаԥысыз аполитикатә партиа «Амцахара» аизара ду аҟны анапхгаҩцәа ҿыцқәа алхын. Аԥшьаша аҽны имҩаԥысит апартиа Аҟәатәи ақалақьтә ҟәша ахеилак аилатәара. Уи аҟны иалацәажәеит ахантәаҩ ҿыц иалхра азҵаара. Иқәгылан ицәажәоз адгылара арҭеит Асҭамыр Герхелиа икандидатура. Иазгәарҭеит иара апартиа далоуижьҭеи илиршахьоу шмаҷым, еснагь иӡбатәу азҵаарақәа рҿы активра ду шааирԥшуа. Ирҳәеит апартиа ақалақьтә ҟәша анапхгаҩык иаҳасаб ала апатриотра злоу, аҵарадырра змоу аҿар реидкылара шилшо. Абри аҷкәын «Амцахара» даналала инаркны, игәы ҳаҵәҳаҵәо, аилкаара змоу, аиҩызара змоу, аламыс змоу, апату змоу, абас ак ҟасҵандаз, акы сахәандаз ҳаԥсадгьыл ҳәа абас дыҩуа дҳашьҭоуп иахьа, абри игәра ганы иҩызцәа аҷкәынцәа аҿар еизаны идыргалеит, уаҳзахагылароуп ҳәа иарҳәеит «Амцахара», иаргьы мап имкӡеит, ҳшеимырԥхашьо агәра ганы ҳаҟоуп, ҳаԥхьаҟагьы ҳаргьы иҳалшо ала иааигәара ҳаҟоуп, акы иҵаҳәатәума, акы ицхраатәума. Алхрақәа иааз, городскои дзыдгылаз аҷкәынцәа зегьы-зегьы хҩык депутатцәахеит, иџьабаақәа рацәоуп. Ҳаԥхьа аспорт аганахь аҿаргьы бзианы дрыцхраауеит. Идызкылои ақәҿиарақәеи абзиарақәеи, аԥсҭазаара абзиарақәеи, уаԥхьа угәра ҳгоит. Ирацәаны аус дуқәа шьҭоуп, ақәҿиара дуқәа. Уара уқәра ааноуп ҳаргьы нас «Амцахара» ҳаналалаз, иахьа нас ҳара ҳақәра хәыҷык иаҳа иаҳауп уара уаасҭа, абри иудыргалаз аус ами, ишымҩаԥуго агәра ганы сыҟоуп. Уҷкәына бзиоуп, уџьабаагьы маҷӡам «Амцахараҿы», аҩызцәа умоуп, ақәлацәа умоуп, ианаҭаху, ишаҭаху убыс ами, ҳаргьы ҳувагылоуп, ҳалшо ала есымша угәра ҳгоит, ҳудгылоуп. Ақәҿиара дуқәа уоуааит, аҿар иудгылоу аабоит ҳазегьы, ақәҿиарақәа иҵегьы ибзианы иоуа Анцәа уҟаиҵааит. Анаҩс аполитикатә хеилак алахәылацәа зегьы еицҿакны апартиа Аҟәатәи ақалақьтә ҟәша ахантәаҩыс далырхт Асҭамыр Герхелиа. Иахьа убыс иҟоуп аԥсҭазаара, абас ҳаиҳабацәа аҿар абас ааԥхьара ҟарҵеит, абри аҩыза сыдыргалеит, мап ҳәа расымҳәаӡеит, иҭабуп идуӡӡан. Анаҩсан исҳәарц исҭаху убриоуп. Агәрагара исышәҭаз аԥхьа аԥсҭазаара аҟны ишақәнаго исызныҟәо Анцәа иҟаиҵар. Сергеи Платонович Дбар, Закан Џьугелиа, абарҭ аҷкәынцәа еиҿыркааз «Амцахара», абарҭ еиҿыркааз иахьа аҷкәынцәа рыԥсы ҭаны иҟазгьы иавагылон, иҳавагылон. Иахьа рыҷкәынцәа еизҳаит, иахьа абас ҳаргьы аҿар аганахьала инаҳагӡарц иаҳҭаху убриоуп, инарыгӡоз, инашәыгӡоз. Иҭабуп идуӡӡан ҳәа шәасҳәар сҭахуп, аполитсовет иалоу ҳаидтәалан аҷкәынцәа абас патула, ламысла иааӡо, иақәнаго аба ҳаивагыланы аԥхьа Аԥсны ҳгар ҳҭахуп. Асҭамыр Герхелиа убасгьы иҳәеит аҳәынҭқарра ахада имҩаԥиго аусқәа зегьы рҟны адгылара шизыҟарҵо. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа иусԥҟала арҵаҩратә усуреи аҵареи аҿар реиҵааӡареи русхкаҿы ллагалазы Мерит Ҳагушева иланашьоуп Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы ҳәа аҳаҭыртә хьӡы. Аԥсны ақыҭанхамҩаҿы иаразы аҳәынҭқарратә биуџьет аҟынтәи 100 миллион мааҭ азоужьуп. Атәыла ақыҭанхамҩа министр Беслан Џьапуа иажәақәа рыла, арҭ аԥарақәа роурц рылшоит абизнес-план шьақәыргыланы зхатә ус иалагарц згәы иҭоу анхацәа. Убри азы иаԥҵоуп акомиссиа. Уи иалахәуп ақыҭанхамҩа, аекономика, афинансқәа рминистррақәеи аминистрцәа реилазаареи атәыла ахада иусбарҭеи рхаҭарнакцәа. Мшаԥымза 14 рзы Аԥсны ақыҭанхамҩа министр Беслан Џьапуа акомиссиа алархәны аилатәара мҩаԥигеит. Уаҟа ақыҭанхамҩаҿы аҿиаразы анаҩстәи иҟаҵатәу ашьаҿақәа ирлацәажәан. Гәылрыԥшь араион Наа ақыҭан аӡымҩангага ацәаҳәақәа ҿыцқәа 2 километрак ибжакы иахьрыҵаркуа рышьҭаҵаразы иаарласны аусурақәа хацыркхоит. Уи алыршахеит Аԥсны иҟоу аерманцәа рхеилак иҟанаҵаз ацхыраарала. Гәылрыԥшь араион Наа ақыҭаҿ инхоит 200-ҩык инарзынаԥшуа ауааԥсыра. Дара реиҳараҩык милаҭла ерманцәоуп. Ақыҭақәа акырџьара еиԥш, Наа ақыҭаҿгьы ирымоуп изыргәамҵуа апроблема. Аӡымҩангага ахьажәыз иахҟьаны, урҭ аӡы рыцәцоит. Дара 30 шықәса инареиҳаны аӡәгьы имыԥсахӡацт, убри аҟнытә аҭыԥантәи ауааԥсыра ишахәҭоу аӡы роуӡом. Ари апроблема аӡбаразы, аӡымҩангагақәа рырҿыцразы, Наа ақыҭа ауаа Аԥсны иҟоу аерманцәа рхеилак ахь аҳәара ҟарҵеит ацхыраара рырҭарц. Аерманцәа рхеилак ақыҭауаа иҟарҵаз аҳәара иахаҵгылеит, хымз раԥхьа иаархәеит аӡымҩангага ҿыцқәа. Аха амш цәгьақәа ирыхҟьаны аусурақәа рымҩаԥгара иаразнак изаламгеит. Уажәшьҭа аӡымҩангагақәа рыԥсахразы иаарласны аусурақәа хацыркхоит. Ақыҭа зегьы ӡыла аиқәыршәаразы иахәҭоу аусурақәа аҵыхәтәанынӡа рынагӡаразы ахылаԥшра ҷыда аҭахоит ҳәа азгәеиҭеит аерманцәа рхеилак аиҳабы Галуст Трапезаниан. Здесь на 2,5 километров. 2,5 километра трубы. То, что заказали, мы это сделали. Вот. Но в связи с тем, что ещё в точности не ясно, когда будет уже закладывать трубы, тогда будет ясно. Ну, будем следить, чтобы мы его до конца довели. Этот армянская община имела возможность в связи с тем, что наш меценат, большой друг Абхазии, это Рубен Альбертович Татулян, который профинансировал, и мы выполнили, вот, благодаря финансированию его. И дальше готовы он финансировать для того, чтобы этот вопрос снять. Иара убас аерманцәа рхеилак ацхыраара арҭеит ари ақыҭаҿ иҟоу ашкол. Араҟа аҵара рҵоит 30-ҩык инареиҳаны аҵаҩцәа. Ахыбра аӡы кылсуан, аԥенџьырқәа ԥҽын, аԥша ҩнасуан, аха уажәшьҭа ахыбра азбжаҿы иҿыцу апластика иалху аԥенџьырқәа ҿаҵоуп. Араҟагьы аусурақәа иаарласны ихдыркәшоит. Анаҩсан акласстә уадақәагьы маҷ-маҷ реиҭашьақәыргылара ргәы иҭоуп. Наружная работа закончена будет, останется сейчас нам двери поменять, там, по чуть-чуть, наверное, это сделаем. Сразу всё ремонт сделать не получится, но, наверное, в год, если один класс ремонт сделаем, так постепенно сделаем, будет нормально. Самое главное, у нас сейчас не течёт ни крыша, с окон не дует. У нас возможности не было электрические печки, потому что часто свет отключают. Дровяные печки мы во всех классах поставили, тепло, в общем, остаётся только учиться, ребята. Абраҟа иҳәатәуп, аерманцәа рхеилак рыцхыраарала иахьазы Гәылрыԥшь араион Ԥшьаԥ ақыҭан иҟоу аспорт школ аҟны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа шхыркәшоу. Аспортсменцәа рҽахьазыҟарҵо азал шьаҭанкыла ирҽеин. Аерманцәа рхеилак иаадырԥшыз ахаҵгыларазы азыҟаҵаҩцәеи аспортсменцәеи ҭабуп ҳәа рарҳәоит. Уи инаҷыдангьы аерманцәа рхеилак иара убас ацхыраара рырҭеит ирыдҵаалаз Аԥсны иҟоу аурыс, аԥсуа, аерман школқәа. Иааизакны урҭ 7 миллионки бжаки аԥара рызшан. Дара иара убас ацхыраара зырҭо маҷым. Иаҳҳәап, ҳтәылаҿы таиски бокс ҳәа изышьҭоу аспорт хкы аларҵәаразы, уи арҿиаразы адгылара ҟарҵоит. Гәҭакысгьы ирымоуп ас еиԥш аусмҩаԥгатәқәа анаҩсгьы рыцҵара. Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Мшаԥымза 15 акультура жәларбжьаратәи амш ҳәа иԥхьаӡоуп. Ари аныҳәа аусзуҩцәа ирыдиныҳәалеит акультура министр Гәдиса Агрба. Ҳаҭыр зқәу акультуратә усзуҩцәа, аҟазацәа, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит, шәџьабаақәеи шәылшарақәеи рыбзоуралоуп Аԥсны аҳәынҭқарра акультуратә аҭоурыхтә ҭынха рыхьчареи аизырҳареи залыршахо. Шәнапы злашәкыз аус гәыкала шәахьазыҟоу иабзоураны, акультура ҳреспублика аԥсҭазаара иузалымхуа иахәҭакны иҟалеит. Шәара ауааԥсыра ирылашәырҵәоит адоуҳатә культура ҳаракы. Уи ауаҩы иҵарадырра изнарҳауеит, ахәыҷқәеи еизҳауеи аҿар рестетикатә ааӡара иацхраауеит. Ҳаҭыр зқәу аколлегацәа, гәыкала иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп шәусуразы. Ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиара дуқәа шәҟазараҟны, агәалаҟазара бзиа, агәабзиареи аманшәалареи шәыцзааит. Ҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, мшаԥымза 16 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит, ахәылбыҽха ҭыԥқәак рҿы ақәа леир алшоит. Уахынла 6-11, ҽынла 14-19 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 11 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.